Las vidas del jazz. El jazz no se puede definir. El jazz no se puede enseñar ni aprender. La mayoría de los negros saben tocar jazz. La mayoría de los blancos son incapaces de tocar o de apreciar el jazz. Buena parte de los músicos de jazz son adictos a las drogas y mueren jóvenes. Las mujeres no suelen desempeñar un papel importante en el jazz, excepto las cantantes de agitadas vidas sentimentales. Estos son algunos de los mitos que agudamente identifica Peter Townsend en su ensayo Jazz in American Culture y que han contribuido a alimentar la cultura del jazz, a veces de manera excesiva. Grandes figuras del jazz como Charlie Parker, Billie Holiday o Chet Baker, incomprendidos y marginales, se hundieron en cenegales de drogas y soledad para renacer en los surcos de un disco de vinilo, en el destello de un instante de inmaculada belleza, de pura pasión, de entrega absoluta, más allá de la propia música, convertidos en mitos. La mitología del jazz ha ensalzado al músico que, cual trapecista, se lanza al vacío sobre las cabezas de un público que aplaude al arrojo. Al músico de jazz que arriesga su carrera, su vida, improvisando sin red noche tras noche en un club envuelto en la niebla del humo de los cigarrillos y en el que resuena el tintineo de los cubitos de hielo en el fondo de los vasos de whisky. Inmune al humo, vacunado con aroma de destilería, resopla a través de la boquilla de su instrumento, se deja los dedos entre las cuerdas o sudan sobre las teclas. Esa es la imagen que de los músicos de jazz han estampado a menudo el cine, la literatura y la fotografía, un cliché que pretendía transformar la marginalidad en normalidad, que trataba de incluir en las tendencias dominantes una música original, innovadora, incluso revolucionaria. Imagen de un músico convertido en símbolo del artista rebelde, del hombre marginado por su raza, por su estilo de vida asociado a ese lado salvaje, contemplado con pavor por la sociedad bien pensante e incluso por su propia música, que debe defender a diario para que sea considerada como arte. Esas vidas de músicos que viven la noche rodeados de mujeres, drogas y alcohol, que se debaten entre mantenerse fieles a su impulso creador o traicionarlo en aras de la fama y la fortuna, que dudan entre someterse a la dictadura de la partitura o de la gran orquesta y salvaguardar su independencia son, naturalmente, argumentos muy atractivos para armar sobre ellos mitos y ficciones. Y así fue como, desde fechas muy tempranas, la literatura y el cine norteamericanos explotaron ese filón narrativo a pesar de los límites fijados por la muy estricta censura imperante durante décadas en los segregacionistas de Estados Unidos. Los músicos abstemios de horarios regulares y costumbres sedentarias que también existen perdieron el tren de la leyenda. No hay que remontar muy lejos el curso de la historia para dar con los orígenes del jazz, música de esclavos y descendientes de esclavos africanos en Estados Unidos, música de un pueblo despojado de sus instrumentos tradicionales, de su cultura ancestral y obligado a reinventarlo de nuevo, a descubrir la batería, a hallarle utilidad fuera del ámbito castrense a la corneta o más allá del pasacalle al saxofón, extravagante instrumento de un belga tan genial y surrealista como su compatriota Marguerite. El jazz, música de los burdeles de Nueva Orleans, de los garitos clandestinos de Chicago de los años de la ley seca, de los clubes de Nueva York, interpretada por músicos intuitivos que a diario descubrían nuevos sonidos, nuevos ritmos, hechos de retazos de memorias olvidadas, melodías populares, pasos de baile y saltos en el vacío en pos de ese solo original, inconfundible, que liberaría al músico de la esclavitud del pupitre de orquesta, que le permitiría abandonar el anonimato de la masa, del coro, hasta alzarse no solo en solista, sino en artista. Tan artista
como los más grandes pintores, escultores o escritores. Sin embargo, y al igual que la fotografía, el jazz fue considerado en sus orígenes con desdén. Arte menor, música de negro en la racista América de los inicios del siglo XX, una rama más del vodevil, la disciplina circense en una Europa fascinada por el exotismo de sus intérpretes, hasta que artistas e intelectuales descubrieron su carácter revolucionario, se rindieron ante la improvisación y transformaron la música de baile afroamericana en objeto de sesudos ensayos y en caballos de batalla de militantes manifiestos, mientras el público del jazz seguía bailando. La literatura norteamericana pronto se nutrió del jazz, de sus personajes, su música y su ambiente, como en Home to Harlem, 1928, de Claude McKay, Not Without Luther, 1932, de Langston Hughes, o Young Man with a Home, 1938, de Dorothy Baker, novela protagonizada por un músico inspirado en el mítico trompetista Bix Beiderbecke. El jazz y su entorno eran el marco para poner en escena conflictos raciales y sociales a través de la integración de músicos blancos y negros. En algunas de esas novelas ya despuntaba el tema principal de la ficción creada en torno al jazz: la búsqueda de la verdad, ese solo que ningún otro músico ha conseguido. El gran esplendor literario de la narrativa inspirada en el jazz llegaría, sin embargo, en los años 50 y 60, a caballo de la revolución musical del bebop, de la mano de escritores negros de la talla de James Baldwin o Ralph Ellison, autor de la magistral novela El hombre invisible, y de la generación beat, principalmente Jack Kerouac, en sus novelas En el camino y Los subterráneos, y John Lennon Holmes, autor de The Home, novela en la que un personaje claramente calcado del saxofonista Charlie Baker encarna el prototipo del artista rebelde americano, y en la que la vida y los logros artísticos de músicos como Parker, Lester Young, Dizzy Gillespie o Thelonious Monk, y escritores como Herman Melville, Walt Whitman o Emily Dickinson se entrecruzan y se confunden. Parker inspiraría también las novelas The Sound, 1961, de Ross Russell, Night Song, 1961, de John Williams, o el relato de Julio Cortázar, El perseguidor, mientras que Wilbur Simpson tomaría a Miles Davis, otro icono del jazz moderno, como referente para Man Walking on Eggshells, 1962. El interés literario por el jazz no ha decrecido, y además de seguir sirviendo de telón de fondo para numerosas obras de serie negra, como las escritas por el crítico de jazz Nat Hetoff, esporádicamente aparecen novelas singulares como El blues de Buddy Bolden, de Michael Ondaatje, acerca de la vida del misterioso trompetista pionero del jazz, de quien no se conserva grabación alguna y de quien solo se conoce una única fotografía. O la curiosa El oso llega a casa de Rafi Zabo, una fábula contemporánea protagonizada por un oso saxofonista que aúna a su apariencia animal, difícil de sobrellevar discretamente en las calles de Manhattan, los problemas de identidad del músico de jazz. En Europa, la literatura también se ha adentrado en el universo del jazz, y además de rendir pleitesía a Boris Vian, profeta de la música afroamericana y autor de obras como La espuma de los días, en la que el swing se hace literatura, cabe citar novelas como El saxofón bajo, de Joseph Brodsky, Principiante, de Colin McNichol, o El invierno en Lisboa, de Antonio Muñoz Molina, en la que se pone de manifiesto la diversidad de sensibilidades que hacia el jazz coexisten en esta orilla del Atlántico. Si la literatura norteamericana coetánea pudo acercarse al jazz con cierta libertad
y plantear cuestiones raciales y artísticas más arriesgadas, el cine, sometido a una férrea censura, utilizó durante décadas el jazz como elemento anecdótico al servicio de musicales o en biopics que ofrecían sesgadas versiones de la biografía de las estrellas del momento, blancas por supuesto, aunque a veces se tiznaran el rostro para tratar de remedar a los creadores del jazz. El éxito de The Jazz Singer, 1921, el cantor de jazz, de Alan Crosland y con Al Johnson como protagonista, considerada como la primera película sonora de la música de la historia, o The King of Jazz, 1932, El Rey de Jazz, de John Murray Anderson, protagonizada por el director de orquesta Paul Whitman y que combinaba secuencias de animación con numerosos musicales en los que intervenían, entre otros, Bing Crosby o el violinista Joe Venuti. Conllevó la inclusión de escenas de swing en algunos musicales. Los músicos de jazz negros, sin embargo, quedaron relegados hasta muchos años después a breves cameos o a papeles de meros comparsas. Esa situación es palmaria, por ejemplo, en el musical New Orleans 1947 de Arthur Lubin, que incluye un dúo de Louis Armstrong y Billie Holiday, Do You Know What It Means to Miss New Orleans, en el que tuvieron que encarnar a un mozo de cuadra y a una criada para poder acceder a la pantalla grande. La biografía de los líderes de las grandes orquestas de moda se iniciaron con The Fabulous Dorseys, 1947, de Alfred E. Green, consagrada a Tommy y Jimmy Dorsey. A esta la seguirían The Glenn Miller Story, 1954, Música y Lágrimas, de Anthony Mann, en la que James Stewart encarna al compositor de In the Mood, o The Benny Goodman Story, 1955, de Valentine David, sesgada biografía del clarinetista en la que obvian voluntariamente los meritorios esfuerzos de Goodman por integrarse en su formación a músicos blancos y negros. En todas ellas, y a pesar de la apariencia de músico de la talla de Louis Armstrong, Art Tatum o Lionel Hampton, el papel reservado a los músicos negros era el de ungir con su bendición a las estrellas protagonistas y otorgarle el correspondiente certificado de autenticidad. En esa misma estela cabe situar A Song is Born, 1948, Nace una canción, de Howard Hawks, versión musical de la comedia Ball on Fire, 1941, Bola de Fuego, también dirigida por Hawks, y con un ácido guión de Billy Wilder, inspirado en Blancanieves y los Siete Enanitos, en la que Danny Kaye y Benny Goodman interpretan a los redactores de una enciclopedia de la música y a los que Tommy Dorsey, Louis Armstrong o Lionel Hampton ofrecerán unas lecciones de jazz. En medio de ese edulcorado panorama del jazz en el cine de Hollywood, cobra especial singularidad Stormy Weather, 1949, de Andrews L. Stone, una de las pocas películas junto a Cabin in the Sky, 1943, Una cabaña en el cielo, de Vicente Minnelli, protagonizada enteramente por grandes estrellas afroamericanas de la música y del espectáculo, como Lena Horne, Bill Wyman, Robinson, Cab Calloway, Fats Waller o los Nicholas Brothers. Sin embargo, y antes de la década de los 60, que verían algunas películas con una temática centrada en el jazz comprometida, como Too Late Blues, 1961, de John Cassavetes, o Paris Blues, 1961, Un día volveré, de Martin Reed. Algunos films abandonaron conflictos humanos ambientándolos en el universo del jazz. Es el caso de Blues in the Sky, Blues in the Night, 1941, de Anton Litvak, melodrama en torno a la independencia del creador protagonizado por Richard Worth y Elia Kazan antes de convertirse ambos en directores, de Young Man with a Horn, 1950, el trompetista de Michael Curtiz,
adaptación de la novela de Dorothy Baker, interpretada por Kirk Douglas, y The Sweet Smell of Success, 1957, Chantaje en Broadway, de Alexander McKittrick, sórdida historia de corrupción en torno a un músico de jazz protagonizada por Tony Curtis y Burt Lancaster. El cine americano ha seguido explotando en las últimas décadas los mismos filones narrativos asociados al jazz, historias de gángster, biografías épicas o dramas de músicos atormentados, asociados desde sus orígenes a los burdeles y casinos de Nueva Orleans y a los garitos de Chicago. El jazz ha servido de telón de fondo a historias de crimen organizado, como en Cotton Club, 1984, de Francis Ford Coppola, ambientada en el célebre club de Harlem, o en Kansas City, 1996, de Robert Altman, con trasfondo de corrupción política y que contaba con el aliciente para el aficionado al jazz de figurar en su reparto músicos de nuestro día, como Joshua Redman y Craig Hunty, para dar vida a figuras legendarias como Lester Young y Coleman Hawkins. Gran aficionado al jazz, Clint Eastwood filmó con Bert, 1988, un biopic memorable consagrado al saxofonista y padre de bebop Charlie Baker Parker. A pesar de la controversia que suscitó en el mundo del jazz, sigue siendo una de las más honestas y profundas aproximaciones cinematográficas a esta historia, juntamente con la espléndida Round Midnight, Author the Minute, 1986, alrededor de la medianoche, de Brenda Tavernier, en la que el saxofonista Dexter Gordon supo insuflar su propia personalidad a su personaje inspirado en Bud Powell, de una inteligencia mirada a la más secreta química de la creación y la amistad. Spike Lee ofreció su personal visión al mundo del jazz en More Better Blues, 1990, cuanto más mejor, protagonizada por Denzel Washington y Wesley Snipes, y a pesar de que la multiplicidad de temas acaba por desbordar la trama, ofrece algunas de las más bellas imágenes de jazz jamás filmadas, con unos músicos de exquisita elegancia, vestidos por los mejores sastres y alejada del cliché de cochambre que a menudo el cine norteamericano ha ofrecido del jazz. Sin embargo, y pese a ese esporádico interés de la ficción cinematográfica por el mundo del jazz, más allá de la anécdota o de la simple ilustración musical, a menudo ha sido el cine documental el que mejor ha sabido captar el alma del jazz y de sus músicos, como en las ejemplares Let's Get Lost, 1968, de Bruce Weber, consagrada a Chet Baker, o Thelonious Monk Straight Noches, 1988, de Christian Blackwood y Charlotte Mitchell Theory. Quizás fuera esa una de las razones que llevaron a Woody Allen a utilizar la forma del falso documental para reflexionar en Sweet and Low-Down, 1999, acordes y desacuerdos, sobre su música favorita y sobre los límites entre la vida profesional y la privada mediante la biografía de un imaginativo guitarrista de jazz, Emmett Ray, interpretado por Sean Penn, convertido en la sombra de Jarrod Reinhardt. La temprana relación entre fotografía y jazz dio como fruto los retratos de algunos de los primeros ídolos del jazz, la mítica imagen de la Cure Jazz Band de King Oliver en la calle, o composiciones fotográficas en las que los músicos de grandes orquestas, instrumentos en ristre, remedaban la coreografía de Busby Berkeley. A finales de los años 30, sin embargo, la generación de la fotografía y la aparición de fotógrafos vocacionales como el contrabajista Milt Hinton y el crítico William Hodley dio paso a una nueva mirada sobre el jazz y su universo. Su fotografía iban ya más allá del simple documento y ofrecían una visión mítica de los músicos. Milt Hinton fotografió a su colega y amigo a lo largo de más de 5 décadas y coleccionó instantáneas de músicos como Dizzy Gillespie, Billie Holiday, Lester Young, Cab Calloway.
Thelonious Monk, John Coltrane o Ella Fitzgerald en la carretera, sobre el escenario, en el estudio de grabación o en fiesta. William Wortley ilustró personalmente su artículo en el Washington Post o en la revista Downbeat con una cámara Speedgraphic y sus centenares de fotografías de la vida del jazz en la mítica calle 52 de Nueva York durante los años en los que ésta se convirtió en epicentro del terremoto del bebop. Constituyen un documento único de la edad de oro del jazz. Además, capturó con singularidad respeto y profundidad psicológica algunas de las leyendas del jazz, desde Billie Holiday, de quien captó su aura mágica en una de las más conocidas fotografías de la cantante, a la que se negó a fotografiar cuando se hallaba en su hora baja, a Duke Ellington, al que retrató reflejado en el espejo del camerino del Paramount Theater de Nueva York. La llegada de los LPs con sus cubiertas que ofrecían un terreno virgen para fotógrafos, ilustradores y diseñadores dio una fuerte impulso a la fotografía del jazz, y Francis Ford en las carátulas de los discos del sello Blue Note o William Gladstone en la de Pacific Jazz Records fijaron una manera de ver el jazz y crearon una iconográfica indisociable de la música. Gladstone lamentó la llegada del formato de CD, que además de reducir considerablemente el espacio para la fotografía, trajo consigo una nueva mentalidad empresarial en el jazz que implicaba infinidad de reuniones e intercambios de fax con creativos, directores de arte, los abogados del artista, managers y agentes, ejecutivos de la discografía, amén de pruebas de vestuario y de la intervención de maquilladoras y peluqueras. Siempre he preferido tener artistas para mí solo en lugar donde podamos crear una fotografía más íntima. Sentencia Gladstone. William Gladstone, gran aficionado al jazz, acabó por convertir su pasión en oficio y beneficio del día que se decidió a fotografiar a su ídolo. Como recuerda el músico de jazz Shorty Rogers acerca de Gladstone, cuando acababas y abría los ojos, lo primero que veía era a William Gladstone disparando su cámara. Gladstone destacó especialmente en la fotografía de los músicos fuera del escenario y en entornos naturalmente abiertos. Buena parte de la fotografía del jazz anterior a mí mostraba músicos sudorosos y de rostros resplandecientes en bares oscuros y llenos de humo. Eso era el jazz para mucha gente, pero al hallarme en la costa oeste quise poner en evidencia el hecho de que los músicos vivían en un entorno saludable y por ello los retraté en la playa, en la montaña o la carretera en su descapotable. Gladstone afirmó que fotografiaba a músicos de jazz en primer lugar porque le gustaba su música, pero también por su fascinación por la ingenuidad, la fuerte disciplina en su dedicación a la música y también su individualismo. Y al retratarlo trató de definirlo como persona y no simplemente como intérprete. Fue así como explotó el atractivo físico de Chet Baker o descubrió el potencial erótico del instrumento, a lo que no dudó en calibrar de apéndices supletorios. La fotografía es jazz para los ojos, afirmó Gladstone, y a lo largo de los años los músicos de jazz le han agradecido su fotografía con composiciones a él dedicadas como Clicking with Glass de Shorty Rogers, Sutton, St. Gladstone de Halcón o Classography de Tan St. Massey. Cuando William Wortley abandonó la fotografía de jazz a finales de los años 40, coincidiendo con el declive de la época gloriosa de la calle 52 y como él mismo afirmó, cansado de ser el único que a altas horas de la madrugada en las juergas con los músicos se seguía sobrio, tomó el relevo Herman Leonard, autor de imágenes míticas como la de Duke Ellington sentado al piano bajo los focos en París, o de Dexter Gordon con un humeante cigarrillo y el saxo sobre las piernas.
Leonard comenzó a fotografiar a músicos de jazz a cambio de que le dejaran entrar en los clubes de la calle 52 donde estos actuaban, como él mismo la describe. Era aquella una zona sin igual, como si en la actualidad uno pudiera ver a los Rolling Stones, los Beatles, U2, The Fan y demás actuando a pocos metros uno de los otros la misma noche y pudiera ir de un lugar a otro. La fotografía puede ser tan sensible al sonido como a la luz, y sin la intervención de Hinton, Knopfler, Leonard o Clapton, entre otros muchos fotógrafos, el jazz no habría alcanzado esa dimensión mitológica que le han conferido las imágenes acuñadas de Chet Baker, Miles Davis, Thelonious Monk, Charlie Parker o Billie Holiday, convertidas en iconos de una manera de entender la música y a veces también la vida. Geoff Dyer nació en Cheltenham en 1958. Su primer libro, publicado en 1986, fue Ways of Telling, un ensayo sobre su maestro John Baker, al que le siguieron las novelas The Call of Memory y The Search. Como periodista, sus reportajes le han llevado a sobrevolar Moscú a bordo de un MiG-29, hacer submarinismo en Egipto o a acompañar al grupo de Heavy Def Leppard en su gira por Corea del Sur. Entre sus obras más recientes se encuentran la novela Paris Trans y la antología de ensayo Anglo-English Attitude, publicadas en 1999. Su obra, Pero Hermoso, publicada originalmente en 1991, está concebida como un extraño artilugio literario y musical, libro de relatos, novela coral en la que se entrecruzan la vida de sus personajes, ensayo o ejercicio poético, en el que las imágenes fijadas en el tiempo por la fotografía cobran vida. Va más allá de su propio subtítulo, un libro de jazz. El propio Dyer afirma en el prefacio que comenzó a escribir el libro sin estar seguro de la forma que escribiría, pero que ello suponía una ventaja puesto que significaba que tendría que improvisar. Inventa así el concepto de crítica imaginativa para dar forma a un conjunto de relatos hilvanados a lo largo de un viaje en coche de Duke Ellington, y por lo que desfilarán unas vidas de jazz con las que Dyer, con la sensibilidad de su prosa, logra trascender los tópicos y hurgar en el alma de los mitos para destilar la esencia de la creación artística. Lester Young, Thelonious Monk, Bud Powell, Ben Webster, Chad Mingus, Chet Baker o Art Pepper se convierten así en protagonistas de una serie de retratos en los que cobran vida las personas que la fotografía y la historiografía del jazz habían convertido en imágenes fijas en el tiempo. Al hilo de esas escenas, Dyer explora los instantes de dolor y de felicidad que unos personajes a caballo entre la realidad y un universo paralelo hecho de música y de sueños. Son los músicos por él escogidos auténticos iconos del lado más sobrio del músico de jazz, artistas marginados, embarracados en la droga o el alcohol, exiliados en terribles extraños, recluidos en su propia ira o su mutismo, pero Dyer sabe ver en esos rostros que lucen las cicatrices de la vida más allá del tópico, sabe escuchar en su música historias inéditas y leer en su biografía momentos íntimos desdeñados por la crónica del jazz. A lo largo de las páginas de Pero Hermoso, Dyer se abre camino en un universo pocas veces explorado con tanta sensibilidad, y es que el jazz puede ver cosas de la gente que la escritura o la pintura no ven. Pocos artistas han sido fotografiados con tanto empeño en momentos mismos de la creación como los músicos de jazz, porque para ganar dinero honradamente estos se han visto obligados a tocar noche tras noche, pero no solo a tocar sin improvisar, a inventar sobre la marcha. Dyer, sin embargo, no se ha conformado con esos retratos de artistas en el momento de la creación, al borde del abismo, sino que se ha adentrado en el propio universo íntimo de esos artistas, en sus sueños, en sus pesadillas, en sus ensoñaciones, y ha sabido capturar destellos e imágenes que la película fotográfica no puede captar.
Con Pero Hermoso, Dyer ha firmado una de las más originales ficciones acerca de la creación artística y ha conseguido descifrar las claves del jazz de manera más profunda que la mayoría de los ensayos consagrados a esta música. Lo que se ha escrito sobre jazz ha sido de tan bajo nivel, ha fracasado de manera tan señalada en sacar a la luz la dinámica que anima a la música, que no es pertinente excepto en la medida en que expresa ellos quién tocó, con quién, cuándo se grabó determinado álbum, etc. Afirma con razón Dyer. Y si él tiene la modestia de no citarse con excepción, podemos permitirnoslo en este prólogo. Escenas como la de la entrada de Bud Powell guiado por Art Tatum, el célebre pianista invidente, en un bar lleno de músicos ya fallecidos, Buddy Bolden, King Oliver, Fats Waller o Jerry Roll Morton, como en un lugar en el que todo el mundo fuera blanco pero nadie se fijara en tu color. Ben Webster improvisando con su saxo en un vagón de tren que le conduce a través de su exilio europeo. Chet Baker a la trompeta. La manera en que Chet sostenía las notas te hacía pensar justo en el momento en que una mujer empieza a llorar. Walt Paper componiendo en la celda de la prisión permanecerán en la memoria de cualquier aficionado al jazz. O a la literatura que se adentre en Pero Hermoso, un libro que conjura la maldición que pende sobre el jazz. El jazz era una amenaza pendiente sobre quienes lo tocan, afirma Dyer para descubrir la belleza oculta tras el sufrimiento y el dolor de los artistas. Si tener un sonido y unos estilos inequívocamente personales es una condición de grandeza en el jazz, también lo era en la literatura, y Dyer ha dejado clara su indiscutible personalidad con esta obra a caballo entre el ensayo y la ficción, con la que se ha situado en primera fila de los autores que se han aventurado a componer jazz de papel. Como los grandes músicos de la historia del jazz, ha dejado de lado los dictámenes académicos y las sentencias canónicas para escribir su propia versión de vida de música, tantas veces abordada por críticos e historiadores, para hacerla revivir con nueva fuerza, descubriendo ángulos inesperados y abriendo amplia perspectiva. Pero Hermoso, But Beautiful, en la original inglés, es también el título de una canción compuesta en 1948, con música de Jimmy Van Heusen y letra de Johnny Porter, convertida por cantantes y músicos de jazz en verdadero estándar del repertorio, en caballo de batalla para las más variadas improvisaciones. Love is funny, or it's sad, or it's quiet, or it's mad. Love is funny, or it's sad, or it's quiet, or it's mad. It's a good thing, or it's bad, but beautiful. El amor es divertido o triste, es discreto o alocado, es algo bueno o malo, pero hermoso. La han cantado entre otras voces Tony Bennett, Betty Carter, Nat King Cole, Bing Crosby, Johnny Hartman, Billie Holiday, Camille Marie, Jimmy Scott, Frank Sinatra, Mel Torme o Nancy Wilson, y de ella han firmado versiones músicos como Chick Corea, Duke Ellington, Bill Evans, Stan Getz, Lionel Hampton, Tristan Marsalis, Joe Pass, Art Paper, Oscar Peterson, Ben Webster. En Pero Hermoso, Dyer toma anécdotas y momentos de la biografía de músicos de jazz e improvisa sobre ello con la misma técnica que estos hubieran empleado con la canción de Burke Van Heusen, y consigue así una muestra única de jazz para leer y de literatura que invita a la escucha. Disfrútenlo tema a tema, regodeándose en su favorito, como si de un buen vinilo se tratara, o de un tirón sin pausa, como una actuación en directo a la que uno siempre pudiera regresar a voluntad y presenciarla desde la privilegiada mesa que Geoff Dyer ha
reservado al lector de Pelo Hermoso, John Thiabat